Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәыла анапхгара амобилтә госпиталь аартра аус аҿы иҟарҵаз ацхырааразы. Иара убас Аслан Бжьаниа ауаажәлар дрыҳәоит ишьақәгылоу асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Аԥсны Ахада ажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Уважаемые граждане, наша страна, как и весь мир, переживает трудные времена. Тенденция к увеличению числа заражённых COVID-19, охватившая практически все континенты, не обошла стороной и Абхазию. На сегодняшний день в республике число подтверждённых случаев заболевания превысило 3000 человек, и это серьёзный повод для беспокойства. При этом следует отметить, что растёт и число вылечившихся. В настоящий момент их более 1500. Это стало возможным благодаря действиям медицинских работников, которые проявляют пример преданности своей профессии, а в некоторых случаях мужества. В результате переговоров с руководством Российской Федерации была достигнута договорённость о направлении в Абхазию мобильного многофункционального госпиталя Министерства обороны Российской Федерации. Госпиталь развёрнут на территории сухумской гостиницы «Айтар» и уже принимает пациентов. Полевое медицинское подразделение оборудовано всем необходимым для стационарного лечения 150 больных. Работу полевого госпиталя будут обеспечивать более 100 высокопрофессиональных военных медиков. От имени народа Абхазии выражаю благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, министру обороны России Сергею Кужугетовичу Шойгу за оказанную помощь в этом важнейшем для нас деле. На основании решения Координационного штаба по защите населения от коронавирусной инфекции я подписал распоряжение о введении в стране ряда ограничительных мер. Несомненно, изменить привычный образ жизни, испытывать ограничения довольно непросто для каждого из вас. Но, к сожалению, в настоящее время это единственный выход, и я прошу отнестись к этому с пониманием. Все предпринимаемые меры нацелены исключительно на сохранение жизни и здоровья граждан как высшей ценности для государства. Согласно распоряжению, некоторые категории граждан освобождены от выполнения трудовых обязанностей с сохранением заработной платы. В то же время никакие ограничения, введённые государством, не изменят кардинальным образом ситуацию, если каждый из нас не проявит высокую степень самосознания, ответственность перед собой и обществом. Призываю вас, уважаемые граждане, без особой необходимости не выходить на улицу, носить защитные маски и соблюдать все рекомендации специалистов. Мы, безусловно, пройдём этот сложный этап. Наладится привычная жизнь, возобновятся свадебные торжества. Но сложившаяся сейчас обстановка требует от нас проявления самоограничений, отказа от мероприятий с участием большого количества людей. Защита населения от коронавирусной инфекции является задачей номер один для руководства страны. Абсолютно уверен в том, что святая обязанность по защите жизни и здоровья граждан не может быть предметом пиара и зарабатывания политических дивидендов. Очевидно, что в полной мере и немедленно решить все проблемы отечественной медицины невозможно. Однако руководство страны в приоритетном порядке, постепенно, шаг за шагом решает вопросы, связанные с обеспечением здоровья граждан, изыскивая для этого возможности. На борьбу с пандемией с марта по настоящее время общими усилиями властей, бизнес-сообщества, нашей диаспоры в Москве и Турции, друзей Абхазии, международных организаций потрачено более четверти миллиарда рублей. Государством изысканы необходимые средства для расширения штатного расписания вирусологической лаборатории. Уже набраны новые сотрудники, которые прошли обучение и приступили к активной работе. Совершаются работы по обеспечению централизованной подачи кислорода в реанимационные палаты ковид-госпиталя. Будут дополнительно приобретены три портативных рентген-аппарата, реанимобили, аппараты искусственной вентиляции лёгких, оборудование для ПЦР-лаборатории. Проводится оснащение палат в районных больницах, в Галской ЦРБ на 10 коек, в Очамчирской больнице на 20 коек, в Гагрской районной больнице завершается оборудование специальных палат для приёма 70 пациентов. В Сухуме на базе инфекционной больницы созданы условия для стационарного лечения 30 пациентов с подтверждённым диагнозом COVID-19. Завершается оборудование палат в Сухумской городской клинической больнице. Согласно договорённостям между министерствами здравоохранения Абхазии и России, в нашу республику регулярно направляются бригады медицинских работников. 30 высококвалифицированных врачей из Москвы, Республики Башкортостан, Нижегородской и Калининградской областей, сменяя друг друга, оказывают помощь абхазским коллегам в Гудаутском ковид-госпитале. Выполняется достигнутое соглашение о вывозе при необходимости на лечение в Россию тяжелобольных инфицированных. Уважаемые соотечественники, только общими усилиями мы сможем сохранить здоровье родных и близких. И исключительно соблюдая рекомендации специалистов, мы сможем остановить распространение инфекции. Прошу вас проявить высокую ответственность. От этого во многом зависит будущее нашего народа. Берегите себя и окружающих. Спасибо за ваше понимание. Ажәлар, шәхаҵкы, сшәыҳәоит ҳазҭагылоу имариам аамҭазы шәхы шәыхьчарц, шәреиҷаҳарц шәааигәара иҟоу ауаа. Сшәыҳәоит, иааҳарԥшып ахдырра ҳаракы, аамҭала иаанаҳкылап ачарақәа, аизара дуқәа, иҳармаҷып аԥсрақәа рахь аныҟәара. Даара ишәарҭоуп иаҳзааиз ачымазара. Хымԥада уи ҳаиааиуеит, иҳаулоит ачарақәа, имҩаԥаҳгалоит аныҳәақәа, аха иахьа иаанаҳкылароуп зегьы. Ҳазхәыцроуп уаҵәтәи амш, агәабзиара шәымазааит зегьы, Анцәа ду илаԥш ҳхызааит. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 445-ҩык. Урҭ рахьтә 144-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 148-ҩык, 27-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аԥсшьарҭа ҩны «Аитар» аҿы еиҿкаау амобилтә госпиталь аҿы 21-ҩык ачымазцәа шьҭоуп. Иааидкыланы иаҳҳәозар, иахьазы ачымазара ҿкы зыхьхьоу рхыԥхьаӡара 3606-ҩык рҟынӡа ыҟоуп. Ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 1297-ҩык. Ковид-19 иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит 33-ҩык. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Урыстәыла Амшын Еиқәатә флот арадиациатәи, ахимиатәи, абиологиатәи хьчара архәҭа аҟынтәи акоронавирус аламырҵәаразы Аԥсны иааз аруаа Аҟәа аобиектқәа рҿы иахәҭаз аусурақәа ирыцырҵеит. Дара апрокуратура хадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рхыбрақәеи урҭ рыкәша-мыкәшеи арыцқьарақәа мҩаԥыргеит. Иазгәаҭатәуп арыцқьарақәа раан рхы иадырхәо ахимиатә маҭәашьарқәа ауаа ргәабзиара аԥырхага шанамҭо. Аспециалистцәа арыцқьарақәа анымҩаԥырго, иҷыдоу атехникала ахимиатә маҭәашьарқәа ақәырҭәоит. Акоронавирус чымазара аламырҵәаразы абас еиԥш аусқәа рымҩаԥгараан ари аҩыза атехника ахархәара амоуп аҳәаанырцәгьы. Аҳҭнықалақь аҿы ахатәы лабораториақәагьы алагеит ковид-19 азы анализқәа рыдкылара. Уаанӡа анализқәа аус ахьрыдыркылоз Аԥсны асанитартә епидемиологиатә маҵзура алабораториа аҿы мацара акәын. Урҭ русура цхыраагӡа духеит ауааԥсыра зыргәаҟуа азҵаарақәа реилкааразы. Уи иалнаршоит аҿкызцәа иалоу ауааԥсыра реиҳа ирласны аҭакқәа рыҭара. Иарбан лабораториақәа аус зуа, урҭ русура шԥашьақәгылоу, насгьы анализқәа рыхәԥса шаҟа рҟынӡа инаӡои? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵоит ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Алабораториа «Лаб-Квест» аус ауеит ашьыжь асааҭ 8 инаркны 4-нӡа. Аҵыхәтәантәи аамҭаз, ковид-19 азы анализқәа арҭарц арахь иааиуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит. Аҳабла ҿыц иҟоу ахатәы лабораториа акоронавирустә ҿкы азы ПЦР анализқәа ҳәа изышьҭоу рыдкылара иалагеит жьҭаара 14 инаркны. Аҳақьымцәа еидыркыло аматериалқәа мчыбжьык ахь хынтә Москваҟа ирышьҭуеит. Абарҭ апробиркақәа аҟаԥшьқәа, ари ИФА-диагностика ҳәа изышьҭоуп, аковид азыҳәан абра иаҳгоит. Абарҭ ианаҳгалак ашьҭахь ара центрифуга ҳәа иашьҭоуп, центрифуга иҭаҳҵоит, 10 минуҭк рыла иҳарҵәиуеит, нас инаганы ахолодильник иҭаҳаргылоит. Ара Д-димер ҳәа изышьҭоу анализқәа роуп иаҳго еиҳаракы. Ауааԥсыра акоронавирустә ҿкы азы анализқәа арҭар ҟалоит заанаҵы ашәҟәы рыҽҭамгалаӡакәа, аха ирыцзароуп атәылауаҩ шәҟәы. Алабораториа амҽышада есыҽны аус ауеит. Мышкы зны 100-к еиҳаны ауаа ҳадаҳкылоит. Абри акабинет ҳахьыҩнагылоу ҩыџьа амедеиҳәшьацәа ус еицаҳауеит. АПЦР-гьы ашьагьы абра аҭыԥ аҟны иаҳгоит. Ҽа кабинетгьы ҳамоуп, уагь ӡӷабк дҳамоуп, иҟалҵо. Ковид 19 азы ауаа аҭакқәа роурц рылшоит ҩымш ирылагӡаны. Ари ахатәы лабораториа аҿы ПЦР анализ аҭара 2500 мааҭ иаԥсоуп. ПЦР диагностика акәзар, абри мазок из ротоглотки ҳәа ҳзышьҭоу, уи 207. Агьыс акомплекс ҳәа иоуп, ашьала ирҭиуа, уигьы убриаҟароуп иахьыҟоу. Алабораториа аҿы ирыдыркылоит ковид 19 асимптомқәа змоу реиԥш ачымазара аҿкы зцәа иалоу, аҩны зҽызхәышәтәуа апациентцәагьы, урҭ рзы араҟа хҭыԥк еиҿкаауп, амала заанаҵы ашәҟәы рыҽҭаргалароуп. Аҟәатәи аҩбатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа ашҭаҿы иҟоу алабораториа Гемотест аҿы ауааԥсыра рцәа антитела ҳәа изышьҭоу иалоу иаламу аилкааразы анализқәа рыдкылара иалагоит ашьыжь асааҭ 8 рзы. Ҽнак ала 20 иреиҳаны иҳадаҳкылоит, иадҵало ирацәаҩуп. Асааҭ 8 инаркны аус аҳуеит, асааҭ 12 аҟынӡа иҳадаҳкылоит. Хҩык ара аус еицаҳуеит, антитела азыҳәан иаҳгоит ашьа, ИФА ҳәа иашьҭоуп. ПЦР макьана азыҳәан аҭак ҳазыԥшуп Москвантәи, разрешение ҳамаӡам, иахьа уаҵәы ҳәа ҳазыԥшуп ирурц азыҳәан. Анализқәа раҭаразы араҟа ашәҟәы аҽҭагалара аҭахӡам. Алабораториа аус ауеит ашәахьа инаркны ахәашанӡа, апациентцәа рҿы ирго анализқәа есыҽны Урыстәылаҟа ирышьҭуеит. Аматериалқәа рҭак ҟалоит ҩымш ирылагӡаны, ковид 19 азы анализ аҭара 900 мааҭ артәоит. Иҟоуп антитела ҩ-видкны, урҭ хаз-хазы иаԥсоуп 100, егьыс ашьа агара азыҳәан иаԥсоуп 140 мааҭ. Уажәы иҟоу аамҭа азыҳәан зегьы аҭак анырҭаху, ма WhatsApp ҳәа изышьҭоу убри алагьы изаҳашьҭуоуп уи, ма электронная почта. Антитела агәаҭаразы анализқәа ахьрыдыркыло лабораториоуп Агва Плюсгьы. Арахь ауааԥсыра ааиуеит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 11-нӡа. Ашәҟәы заанаҵы аҽҭагалара аҭахӡам. Анализ аҟаҵара араҟа 1000 мааҭ иаԥсоуп. Аҳақьымцәа еидыркыло аматериалқәа мчыбжьык ахь ҩынтә Москваҟа ирышьҭуеит. Рҭакқәа ҟалоит хымш ма хәымш ирылагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абаза шәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Олег Етлухов Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Олег Етлухов аҳамҭа ҳаракы ианашьан Аԥсни Ҟарачы-Черкесиеи рыжәларқәа реишьаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи амилаҭтә литература аӡыргареи рзы. Аекономика аминистрраҿы аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рызҵаарақәа рзы имҩаԥысит аусуратә еилацәажәара. Абри атәы аанацҳауеит аминистрра апресс-маҵзура. Аилацәажәара мҩаԥысуан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган лхантәаҩрала. Ирзааҭгылан зымҩаԥгара азгәаҭоу аҳәынҭқарра ауааԥсыра ирзыҟанаҵо амаҵзуратә усқәа рҿы ареформа азура азҵаара. Уаҟа ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аелектронтә хархәарахь аиасра. Аелектронтә система алагалара иалнаршоит ауаажәларра ацхыраара рыҭара, ауааԥсыра усбарҭак аҟнытә даҽа усбарҭак ахь рышьҭра аҭаххаӡом. Иара убас агәаранқәа рҿы агылара аԥыххоит. Зегь реиҳа ихадоу аелектронтә системахь аиасра иалнаршоит акоррупциа армаҷра. Абри ареформа аларҵәаразы аус хада нарыгӡалоит аекономика аминистрреи аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә рҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Абҵарамза 1 инаркны кьылак ацитрустә шәыр Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахыгара иартәо ахарџь иагырхоуп. 12 мааҭ рҟынтәи 6 мааҭк рҟынӡа иларҟәуп. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит иҷыдоу аусбарҭақәа алархәны Аԥсны аиҳабыраҿы имҩаԥыргаз аилатәарақәа рышьҭахь. Ас еиԥш аӡбамҭа анхаҩы иџьабаа маҷк иадамзаргьы иԥылоит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Ҳтәылаҿы макьана мҽхакы ҭбаала ацитрустә шәырқәа реизгара иаламгацт, аха раԥхьатәи аҽаҩра аџьармыкьаҿы ицәырыргахьеит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Шьыжьнаҵы ақыҭақәа рҟынтәи анхацәа рҽаҩра иазкны иахьаларҵо аҭыԥқәа ируакуп ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз. Араса, афеихуа, ахәырма, амандарин, ажәакала, ҭагалантәи ашәырхкқәа абраҟа ирыдыркылоит. Ахәаахәҭыҩцәа анхацәа рҿы иаархәо аалыҵ анырацәоу убап, аха иахьала рыҵәахырҭақәа ҭацәын уҳәар алшоит. Ахә рзышьҭыхӡом, иаазгогьы игәаԥхаӡом ахә иаҳҳәо. 20, 40, 40, 50 ҳҳәо. Уи иарбану? Уи аҟәаз рҭахуп 50, нас хәыҷык еиҵоу 40, 40, иара изын ицәмаҷуп ахә. Афеихоума шәызҿу? Афеихоуп сызҿу. Амандарина макьана ицәеиӡом, ицәеицәоуп, ус хәыҷык аӡәык-ҩыџьак ааин имҵаауазар, ус иргаӡом. Хар амаӡамызт абри ахәымшк, абнахь хәыҷык ианааныркыла, ацара иаҟәыҵит, нас ачымазара хәыҷык аҟара иаҳԥырхагахеит, арахь ичмазаҩхаз ҟалеит, изымцоз аӡӷабцәа ҟалеит. Азыҳәан, нас уиаҟара иузымҭиуа иҟалеит иара. Ҳарҭ зегь ҳаилоукыр, 2-3 тонна аныҟаҳҵо ыҟоуп. Аха аҭира цәгьахоит. Аҳәаа аҿакра хышәшәаауам. Кьылак азын 20 мааҭ иаҳшәыкәуп. Ашәыр аҳәаа иахыганы аҭира иадҳәалоу ауадаҩрақәа ахҳәаа рзиуеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ҭелла-гьыла ус ҳколлегацәа рахь ҳахьцәырҵыз, ус еилаҳкааит, амашьынақәа рацәаны идыргьежьуеит Урыстәыла аганахьынтәи. Амашьына хәыҷқәа роуп сызҿу, нас, 50 кьыла зго, 20 кьыла зго афеихәа ргоит, мандарина хәыҷык ргоит, даҽа хкык ашәыр ргоит, идыргьежьуеит, убри ҩымш-хымш аҟара иадхалоит рҳәеит, убри зыдыргьежьуа макьана еилкааны иҳамам, убри аԥсахрақәа ицо рзыҳәан акәхап, еиҳарак изоуа. Ҳа ҳганахьала аԥынгылара аҟаӡам, нас уаанӡа ишыҟаз еиԥш инкыланы, уа абри аҭахуп, абри шәатәуп ҳәа, ара акарантин аҟынтәи ашәҟәы рыман дааит, ахәқәа шаҟа иагдыржьыз, 300 мааҭ иаԥсаз 50 мааҭ аҟынӡа инаргеит, нас абланк иишәоз. Абарҭ зегьы-зегьы ззыҟарҵо, нас анхаҩ изыҳәан имаҷны ишәаларц инахиго анхаҩоума, нас знапы алаго. Партиа ҳәа иԥхьаӡоуп 50 кьыла еиҳаны ианырго. Убра, нас, ашәахтәқәа иаҟаз уаанӡа иаԥырхагақәа зегьы-зегьы аанкылоуп. Дара шьапыла иахьирго атаможниа, нас, аҳазалхрада уаҳа ара ааигәара аӡәгьы дымнеиуа ҟаҳҵахьеит. Уа карантин аҟан, уа госстандарт аҟан, анкьа иҵегьы, нас, даҽа служба наплакқәак аҟан, дара рышәҟәқәа рыла, аха урҭ шьапыла иахьирго уажә урҭ рааигәара аӡәгьы днеиӡом, абри, нас, аҳәаа иахылаԥшуа, нас, аҳазалхыҩцәа рыда. Ҳара ҳазҭааз Аҟәатәи аџьармыкьа шәырла ибеиоуп уҳәар алшоит. Шамахамзар, ирҭиуагьы аҭыԥантәи ауп, аха аҭиҩцәа, излаҳарҳәаз ала, аахәаҩцәа маҷуп. Баабома, абра апакет иҭагылоу, абра ҵаҟа, абри зегьы касыжьуоуп, избанзар ицаӡом. Ақыҭатәи атовароуп, абра ҳара ҳтәқәа иаарго ртовароуп. Наҟынтәи иаарго ҳәа егьсымбац, егьрымсымхыц. Наҟынтәи иаарго рыхә цәгьоуп, са исызгом, изго дыббап аха. Аа, иахькажьу. 60 ҳәа иаасхәан, ахә карыжьын, ана 50 нырҵахьеит, уажәшьҭа уигь сзыҭиҵом, акомпот ахь изгароуп. Урыстәылантәи атауар сынтәа акәым, ҵыԥхгьы. Уи зегьы иргоит, ахә анымариаз аныргоз иаҳгон, конечно. Сынтәа иҟоума уҩыза? Сынтәа исымбаӡац. Ҵыԥх иаҟан. Анхаҩы иџьабаа иԥылеит рҳәоит иҽаҩра анбеиаха. Ихашәалаз акәзар, ахә бзианы аҭира анилша. Амармалташьтә ԥты иаҿагыланы имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны сынтәа ҳтәылаҿы аҽаҩра бзиахеит. Аха апандемиа иахҟьаны уи аазхәо маҷхеит ҳәа азгәарҭоит аҭиҩцәа. Ус иԥхьаӡоит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуагьы. Ҳаԥхьа ишьҭоуп ацитрус шәыр аҭагалара. Аџьармыкьаҿы ицәырыргахьеит, аха мҽхакы ҭбаала аизгара иадҳәалоу аусқәа макьана ирылымгац. Аҟалара иазыԥшуп, аӡәгьы изимаӡаӡам Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ Аԥснытәи амандарина зегь раасҭа иаархәо ашәырқәа ишыруаку. Еиҳаракгьы иара еиҳа ианаархәо аамҭа ҳәа иԥхьаӡоуп ашықәс ҿыц аламҭалаз. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы амандарина аҳәаа иахыганы аҭира апроблема ацын. Аброкертә усбарҭақәа еиқәдыршәоз ақьаадқәа рыла кьылак амандарина аҳәаа ахыгара 12 мааҭ рҟынӡа артәон. Аҳәаа иахыган аҭира изаԥсамызт анхаҩы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, ари азҵаара Аԥсны аиҳабыра аӡбара рылшеит. 13, 17 мааҭ кьылак азыҳәан иргозҭгьы, анкьа 10 мааҭк ргозҭгьы, абыржәы аиқәышҭра ҳамоуп, 6, 7 мааҭк еиҳамкәа, нас, ирызтәаларц. 7, 8 мааҭ рҟынӡа иоуп, аха Урыстәыла аиԥсахрақәагьы ыҟоуп аганахьала. Аҳазалхратә наплакы Шәача иҟаз ҟәырхын, Краснодар аҿацәахь иргеит. Убри ихырҟьаны уагьы даҽа усқәак цоит, егьырҭ хәыҷык ԥырхагақәа иауит, аха амза акынахыс ишьақәгылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Акынахыс ауп ҳаргьы нас ибзианы ианалага амандарина ахыгара. Убысҟан азыҳәан 6, 7 мааҭ иҳамхароуп анхацәа рзыҳәан ахыгара. Макьаназы амандарина ахә шьақәыргылаӡам, аха аспециалистцәа излазгәарҭо ала, Ԥсоутәи аҳәаа иахыганы зҽаҩра зҭирц зҭаххо анхаҩы изыфеидахоит. Аҭыԥан изҭирц зҭаххогьы раалыҵ ахә еиҳаны ироурц рылшоит, егьырҭ ашықәсқәа раасҭа аҳәааҿы уи иартәоу ахарџь анмаҷха, анхаҩцәа ирзыршәо ахәгьы еиҳахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи рҟны нџьнырс аус зухьаз Уасил Лазба иԥсҭазаара далҵит, ихьуаз ачымазара аҿкы иахҟьаны. Уажәы ишәыдаагалоит анҵамҭа иара игәаларшәара иазкны. Васили Лазба Урыстәылатәи атехникатә институт даналга инаркны, иусура раԥхьа ихациркит Аԥсуа радио аҟны нџьныр-техникс. Иара иџьабаа акыр ирацәан аефир азыӡырҩцәа рҟынӡа анагара аус аҿы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны, иҩызцәеи иареи рышьақәыргылара иалагеит арадиостанциақәеи ателехәаԥшра арбагатә мыругақәеи. Изакәызаалак џьара, нас, техника еиқәыршәаны, ҳауаажәлар иҟоу ахҭыс раҳауа убас ҳалагеит. Даур Корсаиа, Киут Даур, нас, ԥыҭк анҵы, нас аҷкәынцәа иҵегьы абри Приморски ҳазлацәырҵуаз икьаҿу ацәқәырԥала, уи, нас, уи ԥыҭк, ҩымз ҟанҵа ашьҭахьоуп ацәырҵра ҳаналага. Раԥхьаӡа еиқәҳаршәит, имаҷыз, ихәыҷыз, зымч маҷыз зынӡа хара ицомызт, аха, нас, хара имгакәа, Лыхнагьы ҳаҿын, нас Гәдоуҭа еиқәҳаршәит абри, киловаттк мощность змаз апередатчик. Аиааира ашьҭахьгьы ҿыцны еиҭашьақәыргылатәын арадио абжьы азыӡырҩцәа рҟынӡа иназгоз амыругақәа, убарҭгьы инапы рылакын Васили Лазба. Анаҩс ателехәаԥшрала ицоз адырраҭарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәразы Аԥсныҟа иааргаз амыругақәа ықәиргылон. Ишыжәбо еиԥш, абас аремонт ҟаҳҵеит иаҭахыз атехника, аԥсуа телехәаԥшра излахәаԥшран иҟоу аканал, афбатәи аканал ауп абри, убри Санкт-Петербургынтәи аахәаны иааҳгеит, иқәҳаргылт, иахьа аус ауеит. Акоуп иқәгылоу абри ижәбоит, убри аамышьҭахь егьырҭ аканалқәа зегьы, убырҭгьы абрахь иаҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Васили Лазба аус ицызуази иҩызцәеи дыздыруази ргәаҵаҿ даанхоит, зус здыруаз, аҭаацәара бзиа аԥызҵаз уаҩны. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 10 14, ҽынла 18 23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.